Esta es mi primera chamba. Ya quebré el plástico, pero así se empieza aquí. No hay bronca. Le tumbé un botón de los del aire. Valió mal. El patrón no se va a dar cuenta, le va a pegar con top. Acá lo traigo. Ya se Ahí está, güey, el cola loca. Ahí está el cola loca. Con ese le voy a pegar. El patrón no se va a dar cuenta. No hay bronca como nuevo, ¿verdad? ¿Verdad, padrinito? Sí. El instructor. Supervisor de la obra. ¿Sabes qué, Franco? ¿Qué? Chíngate esto. Esperen a ver cómo queda el terminado. Ahí todo parchado. ¿Cuál terminado? No mames, ya te la quemó con un cautín ahí. Neta, me lo juras. ¿No que quería sacar este güey? Ya no más. El estéreo completo. Ya para no quitar los tornillos, yo no me quiero estar. Que dejamos echarlo con todo el plástico porque no sabía que los tornillos se quitaban. A eso se le llama estrategia. Valió madre. No le puedo poner ni un tornillo, me pone nervioso el camarógrafo. No entendí. Me va la tamborina. Mi primera chamba. Mi primera chamba. Está bien. Para ser mi primera chamba, pues nomás quebré un plástico, no hay bronca. Uno pendejo, hasta este que está dentro quebraste, mira. Se va a poner interesante. No mames, güey. Nada, la grande. Mira este. Se le salió. La inga su madre. ¿Qué le quebraste? Yo después iba a comprar. El azul con el blanco, ¿eh? ¿Iban por abajo? Sí, güey. ¡Au! Ahí está funcionando, ¿ya vieron? Ahí está. Y aquí le tienen que atinar a las grapas que están ahí. ¿Y este botón por qué está afuera, güey? Vaya, vaya, hijo de tu puta madre. Él estaba así, desconectado. Güey, le partí su madre el botón. No, güey. No, ni merga. ¿Cómo no estás viendo? Ahorita le pegamos con todo. ¿Para qué se los sacabas, güey? ¿Para qué se la acaba? ¿Por qué se los sacabas? ¿Yo qué tú? Ahí está. Ahí está. Entiendo. Y le presionamos aquí poquito. No, la presión en serio, porque. No, estéreo no, porque luego se va. Y pásame. No, me faltan otras. ¿Dónde el conector que iba ahí, güey? ¿Lo dejaste allá adentro? No, güey, aquí está. Era. Ya no me falta respeto. Ya voy a sacarte ese botón güey. Vale. Este ni es un botón, güey. Pero ya parece botón. ¡Córrele, gordo! ¡Córrele, gordo! Ese botón, la neta, yo no se lo saqué, así estaba deverguillado ya. Le vamos a pegar con top también. Por si acaso. ¿Esto qué es? Este aquí va para tapar aquí para que amarre. Pero este no va, este va a este lado. Definitivamente casi le atino. Venga su madre, ¿qué va a hacer? Ahí me. ¿Y si no se los ponemos, qué pasa? Pues sale la tapadera del estéreo. ¿Está fácil para sacarla? No. Se ocupa técnica. Eres un hijo de puta muy listo, desde luego. Años de experiencia, el padrinito es el que me instruyó. Por eso se quebró ahí. Ahorita le pegamos con todo. Si no puedes salirse fácil el plástico, jálale duro. Le dijo al padrinito, jálale con ganas. Y que le jale y se salió con todo y base. Pero salió, ¿no? Sí. Ok, ahí sí se quebró el plástico, güey. Ese ya estaba quebrado. Ah, ya estaba, desde antes. Sí, ese ya venía así. Pero si esta cabrón te la acaban de sacar de la agencia, primo. Excusas. Es que estos ya vienen con esos detalles de fábrica. La juventud está preparadísima. En la armación. Me dijeron Para ahí. que no extrañe su vehículo viejito. Ajá, me dijo en la agencia. Nomás el estéreo se le sumió poquito y no chingues, vato.
Esos tornillos pues así van a ir al aire porque aquí le hace falta como un algo. ¡Qué bruto, focalicero! Güey, ¿le quebraste también esa madre? No, esa madre sí venía. Este diseño. No, tienen media hora en ese pinche tornillo. Pues, ¿qué más Mira. hacerle? Ese sí estaba, güey. Pásale poquito, güey, me pone nervioso. Mira ese potencial. ¿Cómo que pausale poquito? Pues me pone nervioso, güey. Lo vas a acabar de quebrar, güey. Ya, pues, pásale. Tengo miedo. Tengo miedo. No voy a tener confianza. Tengo miedo. Tengo miedo. Está pausado, güey, ni siquiera estoy grabando. Deja, pongo lo otro, miento, porque ya me pusiste nervioso. Mira otra chingadera. Ahí está. Se supone que se tendría que ver así. Uy. Uy. Pero el otro día venía descabechado. Ponle la de arriba, Panino. Ya, güey, vale más. Ya me dolió la espalda. Me dolió ver. ¡Llamen a la policía! ¡Me están matando! Fácil. Easy. Easy money. Güey, ¿ya mero? Güey, este video lleva más de 15 minutos, güey. No mames, pues es que me pone nerviosa la cámara. ¡Ay, qué rico! Pues no es una cámara, es un iPhone 16 Pro Max. Ey, la vida es un riesgo, carnal. Ya vale más, se activó la alarma. Que se ve el botón para adentro. Que se vaya el estéreo otra vez para él. Ojalá. Ojalá, mira, que ya le tengo un vergazo te güey al estéreo. Hijo de perra, aún sigues con vida. Sí, me falta una tapa. Ay, quedó, se va para adentro otra vez. Ahí está, mira. ¿Listo? Sí, así se ganan 450. Sí, con gente hacer estéreo, ¿da? Hasta la próxima. Perra, ¿no prende? No prende. Sí, lo conecté. Sí, ya ni da vuelta la llave, güey. ¿Cómo se les da vuelta esto? Ya bloqueaste el carro, tío, verga. Ahí está, mira. Listo, ¿ves? Al 100. Sin servicio, no, ya valía madre ese concurso. Pues ahí quedó. Finaliza el video, pues. Pues ahí quedó la instalación. Próximamente. ¿Dónde está una cámara cuando se necesita?